Vukei iko mo bula yaga, me yaga na nomu bula. Vukei iko mo bula kalougata. Vukei iko mo cakava rawa na veika e nuitaki iko kina na Kalou. Vukei iko mo rawa na yalo ki na matanitu ni Kalou. Vukei iko, haleluya, ena bula ni masu. E mai vukei keda na Turaga na Yalo Tabu. Praise the Lord. Koya sega ni dua na ka e lani vua, kena dau, e tu vua na kena vakasama, e tu vua na kaukauwa. Haleluya. Na ka ga mo cakava mo soli iko ga vua me vukei iko ka vakatusa ga, Turaga na Yalo Tabu ni vukei au ena veigauna taucoko. Kevaka o na mai vunau yani ke Turaga, tukuna vua, mai vukei au na bulia na ivunau. E? Kakua ni o vakararavi vakalevu ki na nomu experience. Emeni? Praise the Lord. Laivi koya me solia vei iko na ivunau, solia vei iko na nomu ulutaga, solia vei iko na nomu introduction, solia vei iko na nomu imatai ni vakasama, solia vei iko na kena wasei na imatai ni vakasama, solia vei iko na nomu apply-taka na imatai ni vakasama. Hallelujah. Solia vei iko na ikarua ni vakasama, solia vei iko na kena wasei na ikarua ni vakasama, solia vei iko na kena, o koya e kena dau, e nona vosa li. Hallelujah. Why are we not depending on the Holy Spirit to help? Ka vaka kina na vanua ni nomuni cakacaka. Koya vinakata me lai vukei kemuni, mo ni dua na kena dau ena nomuni vanua ni cakacaka. Hallelujah. Na veiqaravi cava o ni sa bau sakitaka tu. Amen. Sa baleta na leqa ni se bera ni tovolea na nona veivuke. Me mai vukei kemuni. Me mai vakatorocaketaka na nomuni veiqaravi. Praise the Lord. Dau cakacaka vata kei koya. Kena ikarua, kena ikatolu ni ka e mai cakava ko koya. Sa matai, mai vakaitikotiko, come and dwell with us, come and help us. Kena ikatolu ni dina, mai vakatakila vei iko na dina. Verse 17a. E vakatoka na Turaga o Jisu ni o koya na Paraclete, he is the Spirit of truth. Au vola toka qo, he's the Spirit who reveals the truth about God. Na veidina taucoko e tu me baleta na Kalou, o koya na mai vakatakila. Meu kaya vei kemuni qo, we cannot exhaust God. Sa bau so na ka ni sa kila tu qo. Qo sa vakatakila tu vei kemuni. A vakasamataka na nona taroga na Turaga o Jisu me baleti cava era kaya na tamata me baleti koya. Ratou vakamacala, ratou kaya, qo sa kaya, tara qai tukuna o koya, na cava dou nanuma o kemudou me baleti au? Sa qai tukuna o Pita, o kemuni, you are the Christ. E? You are the Christ. That revelation, tukuna o koya, sega ni vakatakila vei iko flesh and blood, e vakatakila vei iko na Tamaqu mai lomalagi. Ya na kena vakatakilai na dina. Na dina me baleta na Kalou. O iko gadreva na Kalou ni Yalo Tabu. E sinai tu o koya. O koya e bukete tu ena veidina. Amen. Ka vinakata o koya me vakasucuma vei iko. Me vakaraitaka yani vei iko. Na dina me, okay, toro mada qo, na dina me baleta na mate ni Turaga. The truth about the death of Christ. Na dina me baleta na resurrection. Na dina me baleta na dra. The power that is in the blood. E dua na ka eratou vakayagataka tiko na timi mai Viti, eratou lai cakava tiko na plotting. Ia ni ratou vakayagataka na plotting, eratou vakayakavi ni turaga rawa, vakataga da cakava qo, eratou ka ga, eratou dovi madrai, oti ya eratou kania na madrai, eratou kania na, eratou gunuva na dra, na kena vo, eratou sa qai kauta me ratou lai cakava kina na plotting. Vei au, o ratou sa vakabauta ni a sara ga sa dra ni Turaga. Okay. But na tukuna o koya, "This is my blood." E so na vakabauta, e tukuna o koya, okay, na ka, it's symbolic of the blood. E? Ia. Vakacava me vakatakila vei keda na Kalou na Yalo Tabu na dina me baleta na vakayakavi ni Turaga? Na kena mana. O koya e rawa ni cakava vei kemuni. Praise the Lord. O koya e rawa ni vakatakila vei keda na dina ni lesu mai ni Turaga. Na dina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Da sa bula, sa levu na veivosa ni parofisai. E rawa tale ni da vakacalai. Vakatara na Yalo Tabu me vakatakila vei iko. Amen. Na dina me baleti koya. The truth about the Holy Spirit. That He is the Spirit of truth. Sa tu vakarau me sova yani vei kemuni. O koya e bukete tu ena veidina me baleta sara ga na nomu bula. Ka o iko vakatataro kina ena yakavi ni siga edai. Au vaqo sa rauta me vakayaco ka na nodratou lai plotting. Eratou lai sova na dra ni turaga. Baleta na dra ni turaga e vakamalumalumutaka na butobuto. E talairawarawa kina, e sega ni rawa ni ra tiko kina. Amen. Era sareda mai na dauvakatevoro. Na cava oqo? Na veivakatakilai mai vua na Turaga na Yalo Tabu me baleta na dina ni Kalou. Kevaka e sega, na dina ni soli ka. Sega soti ni dua na ka vei au, kevaka o sega ni soli ka dina tiko, sega soti ni dua na ka vei au. O iko ga me vakatakila vei iko na dina. Amen. Kevaka au sa vakatakila vei iko na dina, o qai sega ni cakava kina e dua na ka, guilecava me dua tale na dina me vakatakilai vei iko. O iko mo talairawarawa mada ki na dina sa vakatakilai mai. Then more revelation about the truth will be revealed to you when God can trust you that you will be obedient and receive the truth that the Holy Spirit has revealed to your life. So vinakata ga me titobu, me titobu. Ia ko mada ga koya sa vakaraitaki toka vua, e sega sara tiko ga ni cakava kina e dua na ka. A? Amen. Au vinakata meu kaya vei iko, na gagadre titobu ena sotava na Kalou na Yalo Tabu. He is the Spirit who reveals the truth about God. Eda kila oqo. Hallelujah. Ni o kila na dina, na dina ena qai sereki kemudou. When you know the truth, the truth will set you free. E vuravura edaidai e tu kina na yalo ni veivakacalai. In the world today, in the world today is the spirit of error or the spirit of deception. E bukana tiko mai o Setani. Ka lai basika mai ena so na taba ni vakabauta era sa tu oqo, era sa tutaka tiko mai e so na vakabauta e veivakacalai. Why? Because e tiko na ka e vakatokai na spirit of truth, e tiko tale ga na ka e vakatokai the spirit of error. Na spirit of error oqo me vakacala na tamata, me vakamatabokotaka na tamata, me vakarusa na tamata, me kauta na tamata ki eli. Ia na kena inaki na yalo ni veivakacalai. Ia na vuna eda gadreva kina na isoqosoqo lewe ni lotu, na yalo ni dina ni Kalou na Yalo Tabu. That's why we need the spirit of truth. Me mai dusimaki keda, me mai vakadodonutaki keda, me liutaki keda. Amen. Na itinitini ni veivakacalai me biuta na tamata ki eli, me rusa ka tawamudu. Levu nikua era sa lako cala tiko. Kaya vei keda na iVolatabu, na salasala e rairai dodonu vei ira na tamata, a kena itinitini na rusa. Na cava na vuna e rairai dodonu kina? Baleta e veiliutaki tiko kina na nodra bula the spirit of error, the spirit of deception. Amen. Me vakacala na tamata, ka vakamatabokotaka na tamata, ka kauta na tamata ki eli. Nikua ena isoqosoqo lewe ni lotu, da vakavinavinaka ni tiko vei keda e dua na dauniveivuke e mai tiko vata kei keda, e mai curumi keda. Hallelujah. The Holy Spirit, the blessed Holy Spirit, He is the Spirit of truth. Amen. Soli mai vei keda na Yalo Tabu ni Kalou me vakatakila vei keda na veidina e tu ena iVolatabu. Dau kerea me vakatakila vei iko na veidina e tu vua. Na dina me baleta na nona lesu mai, na dina me baleta na nona mate kei na nona tucake tale mai na mate, na dina me baleta na dra ni Turaga. Hallelujah. Amen. Baleta ni o kila na dina, na dina ko kila ena veisereki vei iko. Na dina ko kila ena veivakabulai vei iko. Na dina ko kila ena veivakararamataki vei iko. Na dina ko kila ena veivakadeitaki vei iko. Sa tu vakarau na Turaga na Yalo Tabu vei iko edaidai, me mai tiko vata kei iko, me mai vukei iko, me vakatakila vei iko na veidina e tu vua na Kalou, me rawa kina vei iko mo bula kaukauwa, mo bula qaqa. Meda cuva ki sobu ena masu. Vakavinavinakataka mada ga na Turaga. Hallelujah. Au kerea meda vakavinavinakataka na Turaga. Emeni. Hallelujah. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni nomuni vosa. Kaukauwa vei keimami, keimami sa ciqoma na yalo e marau ni ko ni veivakadodonutaki. Me keimami kakua ni vakawelewele ena ivakataotioti ni gauna oqo. Me keimami kakua ni vakanodakuya ena veika ko ni vakarautaka, Turaga. Ni a vakarautaka na Turaga na Yalo Tabu, na Dauniveivuke, me mai tiko vata kei iratou na tisaipeli, me curumi iratou, me liutaki iratou ka vakaukauwataki iratou ena gauna ni dredre oqo. Au sa masu edaidai, Turaga na Yalo Tabu, ni vakayaco ka vei ira na luvemuni, vei ira na vakarorogo mai, me ra gadreva. Haleluya. Kemuni Turaga na Yalo Tabu. Amen. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara. Ni curumi keimami, ni curumi ira. Vakaitikotiko ena mata ni yaloi keimami. Vakaitikotiko ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu oqo. Mai liutaki keimami, vakadodonutaki keimami. Haleluya, haleluya. Me keimami tautauri matua. Me keimami kakua ni calata na veika ko ni sa vakarautaka. Me ra yaco me ra vuavuai. Haleluya. Rawa ka na nodra bula. Me ra sautu dina sara. Kakua ni guilecavi kemuni Turaga na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu sara. Ko ni sa tiko vata kei keimami edaidai. Haleluya. Keimami sa sureti kemuni vou tale edaidai. Kakua ni biuti keimami. Never ever leave your people. Never ever leave the church. We are dependent on you, dear Holy Spirit. We cannot do anything without you. You are the Paraclete, another Paraclete, another helper, another counselor, another strengthener, another intercessor, another advocate. You are the Spirit of truth. Come and reveal truth to your people. Help them to be obedient to the commands of the Lord Jesus. We will always welcome you. Holy Spirit, we will always welcome you. We recognize your presence today. We recognize your power today. We recognize your favor today. We recognize the anointing today. We recognize the glory today. They all come from you. Ni sa sinai. Ni sa sinai. Ni sa sinai ena dina. Jesus. You are full of truth. Let the people be connected to you. Hallelujah. Me dola na matadra vakayalo. Me dola na yalodra vakayalo. Me dola na daligadra vakayalo. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me ra rogoca ka mani rogoca sara ka sa vosa tiko kina na Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Mo ni vosa ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Veivakadreti ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Veivakadodonutaki ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Oh, the power of God is in this place. The anointing of the Holy Spirit is with God's people today. Yes, be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. I declare you filled with the Holy Spirit. Exercise your faith, recharge your faith, and receive the infilling of the Holy Spirit. The blessed Holy Spirit, the Paraclete. Bula savasava, na bula savasava. Me keimami savasava, me keimami savasava. Kemuni na Kalou savasava. Talairawarawa, talairawarawa. Hallelujah, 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 hallelujah. Na bula ni lomani kemuni Jisu. Vakatakilai ena bula ni talairawarawa. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. I plead the blood of Jesus upon your people. Those that are listening in through the live streamings, I plead the blood. I declare the anointing and the power of God upon their life. Change and transform them. Right now in Jesus' mighty name. Masu ga vei kemuni na lagilagi Jiova. Vua koi keimami. Nomuni na vakarokoroko, nomuni na dokai. Vosa vinakataki. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni ga Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Vakavinavinaka vua na Turaga. Yes, O Lord. Yes, O Lord. Yes. Hallelujah. Yes, we need the Holy Spirit. Yes, Lord. Church, we need the Holy Spirit. We are dependent on the Holy Spirit. We are desperate for the Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Mercy, Lord, mercy, Lord, mercy, Lord. Meu sinai. Tucake, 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 tucake. Lako mai na icabocabo ni soro ko. Mai dolavi iko. Hallelujah. Meu sinai. Dolavi iko vua. Lako cake mai na icabocabo ni soro, mai taura ga. Gadreva na Yalo Tabu. Io. Me vakasinaiti vou tale ko koya. Kena dau ko koya. Me curu yani ki na yalo e tadola. Me keimami sinai, meu sinai. Lako mai, laveta na ligamu, dolava na yalomu, vosa vua. Hallelujah. Keimami gadreva. Meu sinai, o meu sinai. Hallelujah. Dolava na yalomu, dolava na yalomu. Dolavi iko vua. Koya na vakasinaiti iko. Hallelujah. Holy Spirit, fill your people. Fill your people. Release the power. Release the anointing. Release the presence. Release the glory. Me keimami sinai, o meu sinai. Hallelujah. Meu sinai. Amen. Vakasinaiti iko na Yalo Tabu ni Kalou. Turaga, au sa masulaka ira na turaga na icabocabo ni soro. Father, I pray for those that are at the altar right now. I pray for them right now in Jesus' mighty name. Fill them, fill them, fill them. Be filled with the Spirit. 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 Be filled with the Holy Spirit. He is your helper. He is your helper. He is your paraclete. He is your paraclete. He is your helper. He is the Spirit of truth. He is the Spirit of power. Spirit of resurrection. Hallelujah. The Spirit that brings the anointing. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen. Sinai, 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 sinai. Sinai, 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 sinai. Sinai, sinai, sinai. Sinai, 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 sinai. Sinai, sinai, sinai. Sinai, sinai, sinai. Vosa tale sinai na Yalo Tabu iko. A vosa tale sinai. A vosa tale sinai. A vosa tale sinai. Sinai na kaukauwa. Sinai na paraclete. Sinai, sinai, sinai. Yes, I release, I release, I release, I release, I release, I release, I release upon your life right now. Be filled, be filled, be filled, be filled. Be filled, be filled, be filled. Be filled, be filled, be filled, be filled. Speak, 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 speak. Speak the heavenly language. Yes, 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 yes. Sinai, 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 Sinai. Sinai. sinai, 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 sinai. Sinai, sinai, sinai. Hallelujah, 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 hallelujah. Sinai, sinai, sinai. Sinai, sinai. Yes, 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 yes. Sinai, sinai, sinai. Bula sinai, sinai, sinai. Sinai, sinai, sinai. Sinai, sinai. Hallelujah. Yes, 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 yes. Yes, yes, speak, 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 speak. You speak in tongues as the Spirit enable you. Yes, yes, yes. He is your helper. He is your counselor, your comforter. Yes, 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 yes. Your strengthener. In Jesus' mighty name. The blessed Holy Spirit. Yes, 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 yes. Io, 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 sinai, sinai. Sinai, sinai, sinai. Amen. Speak, speak, speak. Sinai, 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 sinai. Yes, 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 yes. Sinai, speak, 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 speak. Worship, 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 worship. Worship in tongues, worship. Worship in the heavenly language. Flow, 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 flow. Flow in the anointing. Turaga, me sinai ko koya, me sinai, me sinai. Sinai ka bobula, sinai ka bobula. Sinai, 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 sinai. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, yes. Power, power, power. Sing it again, Holy Spirit. Holy Spirit. I release the anointing, I release the anointing, I release the presence, I release the glory. Be filled with the Holy Spirit. Be filled, be filled, be filled, be filled. Be filled, be filled, be filled. Yes, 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 yes. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Sing it again, Holy Spirit. Holy Spirit. Amen. Yes, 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 yes. Power and anointing, power and anointing. Yes, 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 yes. Turaga ni vakasinaita na nomuni vada. Ena Yalo Tabu i Jiova. Ena Yalo Tabu ni Kalou. Sinai ka vuabale. Sinai ka vuabale. Sinai ka vuabale. Sinai ka vuabale. Vosataka vei iko na bula sinai. Sinai, sinai, sinai. Sinai, sinai, sinai. Amen, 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 amen. Yes, yes, yes. Power and anointing. Power and anointing. Power and anointing. In Jesus' mighty name. The rivers of living water. The rivers of living water. Yes, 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 yes. Hallelujah. Sinai, Sinai, Sinai. Vosataka. Hallelujah. Vosataka. Au vosataka vei iko na bula sinai. Au vosataka vei iko na bula sinai. Sinai ena Yalo Tabu. Ena tuberi iko na Yalo Tabu. Ena vosa vei iko na Yalo Tabu. Ena dolava na matamu na Yalo Tabu. Ena vakaraitaka vei kemuni. Dolava na mata ni yalomu. Dolava na daliga vakayalo. Sinai, Sinai, Sinai. Sinai, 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 Sinai. Sinai sara, sinai sara, sinai sara. Sinai sara, sinai sara, sinai sara. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ka yalo vakaosi yalo vei, kikila vaka, ka yalo vakaosi yalo vei. Yes, Lord. Hallelujah. Na bula sinai, na bula sinai, na bula sinai. Turaga, au vosataka na bula sinai. Sinai ena Yalo Tabu, sinai ena kaukauwa. Sinai, sinai ena ilumu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Turaga, au Au sereka vua na vula Sinai. Bula lako voli ena Yalo Tabu. Bula levu oti. Bula savasava, bula ni vakabauta. Sinai ena vakabauta. Sinai ena loloma. Sinai ena kaukauwa. Sinai ena vosa. Sinai ena Yalo i Jiova. Haleluya. Sinai ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sinai ena vuku kei na yalomatua. Emeni, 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 emeni. Kaya yalo vakosi, haleluya. Kaya yalo vakosi, haleluya. Yes, touch, touch, touch. Yes, Lord, yes, Lord. Vakasinaita na nomuni tamata ena Yalo Tabu. Na lomamuni na Yalo Tabu, Jiova. Sinai ena kaukauwa. Sinai ena yalomatua. Sinai ena vosa ni Kalou. Haleluya, ena yaca i Jisu. Sinai, Sinai, Sinai. Kaya yalo vakosi, haleluya. Kaya yalo vakosi, haleluya. Touch, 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 touch. Kaya yalo vakosi, haleluya. Kaya yalo vakosi, haleluya. Vosataka na vosa ni veivanua tani sa solia vua na Kalou matavuta. Yes, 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 yes. Prophesy sara, prophesy sara. Hallelujah, hallelujah. Be filled with the Holy Spirit. Speak in the heavenly language and prophesy, prophesy, prophesy things about your life, about your family, about the work of God, about the revival. Anoint me now. Anoint me now. Yes, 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 yes. More anointing. Sweet Holy Spirit, anoint me now. More power, more glory, more presence, more wisdom, more power, more power. Anoint me now. More power, more power, more power. Healing power, miracle working power, signs and wonders, breakthrough anointing. Fill, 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 fill. Turaga Yalo Tabu. Amen. Sinai, Sinai, Sinai. Turaga Yalo Tabu. Sa yawa oqo. Sa yawa oqo. Yes, Lord. Vakasinaiti na Yalo Tabu, vakasinaiti na Yalo Tabu. Sa yawa oqo. Hallelujah. Fill with the glory, fill with the glory. Fill with the fire. Fill with the presence. Fill with the Holy Spirit. Fill with the glory, fill with the fire. Yes, eternity. Hallelujah. O koya oqo sa tu, na vakabauta, na inuinui, na loloma, sa uasivi na loloma. Hallelujah. Ko i au na nomudou Kalou, au sa lomani kemudou. Dou gadreva na veivakasinaiti vou. Me sinai na noqu loloma ena mata ni yalomudou. Dou na qai talairawarawa kina. Jesus. Dou na qai talairawarawa kina. Dou na lomani au. Dou na vakayacora na veika au sa vosa kina vei kemudou, sa kaya na nomudou Kalou. Amen. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou, vakavinavinakataka na Turaga. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lomana vakalevu na Turaga. Keimami lomani kemuni vakalevu, Turaga. Uasivi na neimami loloma. Hallelujah. Mami vakatakila na neimami lomani kemuni. Hallelujah. Ni keimami vakayacora na veika ko ni vinakata. E tu ena nomuni vosa. Veiliutaki ni Yalo Tabu. We surrender our life to you. We give our all to you. We give our all to you. Amen. Say yes to the Lord. Be committed to the Lord. Oh, hallelujah. Amen. Be filled with the Spirit. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Savasava. Leqa taucoko. Savasava. Noda masu. Ni Kalou. Io. Savasava. Hallelujah, na mata ni Turaga. Savasava. God will honor. Hallelujah. Ni Kalou savasava. Yalododonu, yalododonu, yalododonu. Ni Kalou yalododonu, yalododonu, yalododonu. Io. Turaga. Emeni. Keimami vakarokorokotaki kemuni Jiova. Nomuni maliwai keimami tiko. Ni kauwaitaka tiko na bula. Soqosoqo lewe ni lotu ko ni kauwaitaka. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou na veivosa ni parofisai keimami rogoca edaidai. Vakadeitaka tiko kina neimami lakolako ni keimami na qaravi kemuni ga Turaga. Sega ni guilecavi kemuni na Kalou. Kemuni ko ni kauwaitaki keimami vakalevu cake. Au solia kei ira na tiko ena icabocabo ni soro. I pray for those that are at the altar right now. Jesus. Father, that you'll bless them. Father, that you'll anoint them. Father, that you'll fill them with your Holy Spirit. Help them, oh God, by your Holy Spirit to be committed to follow you and to do your will and to do what you want of them, Father God. Fill them now with your love, with your anointing, with your presence, with your glory. Fill them with faith, oh God. Help them, oh God, in their walk. Amen. Father, help them to be fruitful. Help them to be successful in life, oh God. Yes, Lord. Thank you for your presence that is with us, oh God, from the very beginning right to the very end of this service. Thank you for those that are at the altar, Father God. I pray for them. Vakasinaiti ena Yalo Tabu, na bula lako voli ena Yalo Tabu. Me sa nodra ivotavota ena veisiga. Veika e dau vakalatilati, veika e dau veivakawelei, veika e dau veivagolei na Kalou, sa vunauca tani. Ena yaca i Jisu, vunauca tani na Kalou. Na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni tevoro, me kakua ni mai vagolei ira tani mai na ilakolako vakayalo ko ni sa kauti ira tiko kina. Vinaka vakalevu sara na Kalou, macawa sa tu e matai keimami ena macawa vinaka. Macawa ni tubu, macawa ni toso, macawa ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ira na streaming tiko mai na Kalou. Sema tiko mai, au masulaki ira edaidai. O ira era sa cabori ira, o ira era sa soli ira ki vei kemuni. Mera tarai vou, mera vakalougatataki, mera sotavi, veisautaka na nodra bula edaidai. Veivakararamataki na Kalou. Turaga na Yalo Tabu, mera curumi vou na Kalou. Haleluya. Ni vakaitikotiko vata kei ira na Kalou, na ilakolako era lako kina sa duatani na Kalou. Haleluya. Na sala vou ko ni sa mai kauti ira kina. Vinaka vakalevu sara. Nomuni lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Dua na nomuni veivosaki na WM. Ia, meu kacivaka mada ga yani vei kemuni, e, kevaka me baleta na Mission Fiji, e. Rawa ni vola ga mai dua na tiki ni pepa, na cava na nomu pledge, e, na cava iko na rawa ni solia, e. Ni qai soli tu na gauna mo soli ka kina. Meu kacivaka tale ga vei keda dua na ka au guilecava. Na noda soli ni building fund, na ika25 ni siga. E male sa vo ga na macawa ga mai qo, macawa ni ya, e. A kacivaki tiko vei keda. Ia, e 150 na dola, dua na lewe ni lotu. Amen. A vinakati meda build up taka e dua na fund. Kevaka e vakadonui na Kalou, vakatara na Kalou, ena qai dua na volia e dua na noda facility, me sa noda sara ga. Ena qaravi Kalou kina, ena rawa ga ena veivuke ni Kalou. Vinaka vakalevu sara na lako mai lotu. Vinaka vakalevu sara, mo ni kalougata tiko. God bless you all. Io, au sa vakamoce yani vei kemudou na streaming tiko mai. You have a good week, nice week, and a blessed week. God bless you.